My MG1 and my MG2, 3 or 4. Tabwerani yes. Then tekambeza alienation of affection. Alienation of affection. Pachichewa ngati kujosa chifundo, kujosa chikondi. Lindira mulo limene lili maiko ena ngati ku USA, ku UK, ku India ndi maiko ena ambiri. Edi kalero mena nkapanga lamulo ananena kuti ngati sanctity of marriage kapena tinene kuti the married bed should be undefiled. I think ulemerero wa banja, ulemu umene wapasidwa pa banja. Edi banja lijama lipasa ulemu wina wache. Komanso kalero mena nkapanga lamulo inaithayo nena kuti munthu ukakwatira amene wankwatirayo ndi part of property yako, katundu wako. Mene alili katundu wako ndi chimozimozi. Munthu wankwatirayo ndi zinthu zako, katundu wako. Chimozimozi mene alili mene zili mbuzi, ng'ombe, kaya mene zili magalimoto property. Kuna kuti munthu akakubera galimoto kuzoka msumira. Chomwecho amazitenga kuti ngati wakwatira mkaziyo kapena mamunayo ndi property yako, ngati munthu wabwera uzakulanda mkazi kapena mamuna ukhoza musumira kuti wandilanda chani property yanga. Imene ndi lamulo lakalekale loti linakhazikitsidwa ndipo maiko ambiri lilimo, koma anthu ambiri satani aziwa. Zofunika kuchita fufuza maiko osiyanasiyana. Ndiye mchitidwe wochuluka wa MG2 kupanda kusamala nawo, munthu ukhoza uzapanga ku dziko lonena kuti that ujeni law imene yoyo lilipo uje kuti lamulo limene likadakwira benchito mukhoza uzavutikana nalo eti kuti let's say walanda mkazi kapena walanda mamuna wanzako ndi akusumire kuna kuti wandilanda banja. Zikumveka ngati zopanda pake eti kuti munthu mamuna salandika, mkazi salandika. Mulamulo limene lolo akuti mamuna ukhoza kulanda, mkazi ukhoza kulanda. Chifukwa amakhulupirira onena kuti ndizotheka anthu onena kuti ali pa banja. Palibe banja la perfect. Aliyense anthu banja lilo sathu pakhala wewe nthawi zina, not all the time. Koma anthu amakhala eti moyo kumapitirira. Koma amakhulupirira kuti alipo anthu ena amachita kukonza mutu mwawo mu chiganizo chona kuti banja ilo mamuna uyo ndikumufuna kapena mkazi uyo ndikumufuna, ndikupanga plani kuna kuti ndipange banja kuti ndilande, ndikuapanga befriend anthu aja, ndikupeza njira yonena kuti amsaka tulepo mmodzi pamene paja mpaka nawo asokoneze banja nkuta. Zimachitika ndipo chilamulo chimenecho chikunena kuti zimathekadi. Ndilamulo ukhoza kusumira nzako, koma ukasumira sikunena kuti nde kuti ukawina nde kuti munthu yamangidwa ayi, koma amachitidwa fine. Ndalama zachiro zochuluka, ndalama zake zonena kuti amaonesesa kuti suzapeza so mtendere, suzanjoyaso. Ndalama zake zimakhala ma 10 million, 9 million madola azito awapo. Nde muzine kuti nde olandisumire 10 million dollars ndikaitenga kutiko. Well, amapanga zonena kuti let's say une yoli ndilibe 10 million. Ndenga ndilibe 10 million. Mundi chita fine. Ulibe 10 million dollars we're not talking about. Ulibe 10 million. Koma akapa bomalo litenga ndalama zake zimpasa munthu ucha eti 10 million ndekuti wewe uli ndingongole ndi boma. Ndenga tuli ndingongole ndi boma, competitive lonse wewe uzipeza azikulanda. Azingokusira loti uzidya yokwanira kudya chakudya. Koma otherwise icho ulibe ndeoti udzakhala opanda kanthu moyo wako wonse. Uzigwira ntchito zita save munthu amene ucha wamulanda banja ucha. Akuti umene wamumvetsa iyeyo nawe so udzikuganizira ndi kumaumva tsiku lililonse la moyo wako. Ndiye tikama MG2 kaya MG3 ukonduko, just be careful kuti mukupangira kuti. Chifukwa mudzapangira dziko lakakwika, munthu olakwika akadzatero adzakusumirani ndipo mudzalira mwedzo. They don't have to prove kuti ndife osangalala pa banja pathu, koza anthu ena madaya kuti banja lawo linayi ndi mavuto kale, kozi munthu ngadali osangalala ngati ziza kuno bwino mamuna sanga kainde pano. Ndi amanena kuti ngati samasangalala kanampanga divorce amakhalira ponje. Ngati amakhalapo ndiye kuti panali banja. Ndiye uyo wabwera wadzatani wadzavundula madzi, ndipo mvundula madziyo alangike ndithu. You don't have to prove that there was a perfect marriage, just that there was some genuine love and affection in the marriage. Magese inawa only kuti just my examples muone mene zinaendera magese a alienation of affection. Musazanene kuti chakalini sana tiuze. Ine ndatani ndanena. Every time he knew I was out of town, he was coming into town. Abambo wa Keith King anaendaga zao kwa dzaka akhala nawo zaka zambirimbiri chicho sina chibwinobwino anangodabwa mkazi ucha watani wasinda. Eti iye ucha adayang'ana mu phone kupeza ma message yani kumpanga confronting mkazi ucha kumango yankhazo waya. Every time he knew I was out of town, he was coming into town. Bwanji chikuvuta nchani kena kwa zabwere siku ina kupeza mkazi wasamuka nyumba.
kumufufuza nkukampeza kuti wathawira kwa chibwezi chija ndi anapita ku nyumba kwa chibwezi komweko kuti ndikufuna mkazi wanga ndi nkhondo mukuiona apa chibwezi icho chomwe chikuwako ka abambowo abambowo mkazi anakakamira anakhala ndi chibwezi icho anamusumira his name bamboyo zinake Keith King anamusumira mamunayo ndipo anawina $9 million. So no munganizire kunena kuti chibwezi icho mkazi yo sizo kumukhuza ngongole ndi achibweziyo mvundula madziyo so no akhala moyo wake wose sadzakhalanso bwino chifukwa sadzakhalanso ndi financial stability aka munthu waumphawi munthu wovutika amampanga kuna kuti asautsike sadzasangalalaso chifukwa cha chingongole chimechocho basi ati ndi ngongole ndi boma moyo wake wose unless aitole pena pake 9 million yo ndi akifi yawo apasa 9 million kesi ina iyi amayawa Cynthia Shackelford amakhala ndi mwamuna wake zabwinobwino amuna wamagwira ntchito ndi mzimayi wina wake amati amagwirizana akuti friend mzimayi uja mpaka nahi siku lina abwera kuzadya mapanga ngati kuti ndi chinzake ndi Cynthia yemweyo Cynthia umangoda akuti ndi chinzake chinzake anthu banja labwinobwino kena koma amuna uja wayamba kusintha zochitika meeting ili yonse kaya kupita ku field akupezeka kuti mzimayi uja wakuntchito uja akupita nawo abambo aja iye uja kumangoti pakanana azafusa kodi mzimayi uyu akupezeka kuti pali posa angopezeka bwanji ayi ndi nzanga chabe timangogwirizana nzakuntchito mosakhalitsa abambo atuluka nyumba akuti akakhala kundi ndani ndi mayi wa chibwezi uja ndi Cynthia sana ilolere Cynthia anatani anasuma anapereka maumboni naiso anapeza private investigator kuti amapanga ndi chibwezi anthu timakhala bwinobwino koma kubwera kwa mayi uyuyu mtendere wathu unatani mtendere wathu unata anapanga prove kuti yaya makakumana mahotelo amakatani you don't have to prove kuti banja lako linali losangalala point ndio ne wati ngati wina ayesa kukondwa akhoza kungochita file for divorce asanayambe kutani kupanga chibwezi kunja ngati sana pange file for divorce nkuchoka nkuyamba chibwezi ndiye kuti wina ayo wasokoneza ndiye mzimayi winayo anachitidwa anamugamula kuti alipire $8.8 million mphawi sadzakhala zosa ndama basi moyo wawo wose adzakhala kumudyesa ndani kumudyesa MG1 akati agwireko kaganyu akakayalandira 1000 amukhapa aichosapo kuti iweyo ngokhala ndiyo kudya yomwe izipita kwawo basi moyo wako wose ndeti kamachita MG2 3 4 mangolingalira kuti kodi ndikupangira kuti ndipo malamulo awo ndi odani chifukwa mukhoza zakhabidwa nazo ndi chibiru chomulipira munthu chifukwa choti akuti mwambera ndani mwambera mamuna kapena mkazi ziko mwambira